Ma ni leen, ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tëj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga? Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la waaw, xoolal li ci ay lavaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woowo, yemul foofu nag, ñu ngeen bay jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woowo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woowo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woowo, soo fa demee rek di Fo barke baba am fokate ma ata ñamin. Koni jogoni. Billahi wallahi wal kitabi, a watangam jahokin am fokatin fa xadita ñamin jolo romo je ñam kan ba may na ba may fils jakar tenum fokati tan fa asatale. Koni jogoni. Kam bem jok tanan bo jok tanan bo jok tanan bahin ke kam bileten kon tan ramda ka jek tanan dukan rebe ka contraire ka jek tanan dukan sa cocan bakar na be ka am jok tanan bahin ke andone o wayna buntu lembinne fa barke babu ma du feri mahama amanu ma huma yasam hadame bala nakwi jaham mof rimem to rimadanem. Ay Karim. To pare in pour rim fa barke baba pare in pour rimem to rimanane kamuk rek galera. Kamuk rek galera min ngasir ini diram meke kontar bisi diram gaane ha kote nunanan na fa barke baba sa inyak kote inyak e oy hay hay re ndana ke tarefna o yera xole nun soom taxum roka men na xoy o yera xole nun taxum roka men na xoy to a mbano retuma bo ma bata no coté leke bon soɓaxama secteur na in sax maab namo fa barke baba maab kim to politique kim maab kim to politique kim to anda ke tiye refna. Le xoylem res. Ga ko kiina waag na leya na adna fata an ka leeronga ndiko feet buƴa ɗama kaga erna o xoyle am leyin bata fag tak nda anda ke ta refna kam jeg ka ɗoma xamay o kiin fadu a cinja leya fa barke baba Madou fe rima xama a refa nga ye citite roog ke ta ci'axama xoy fa mi yasam roga wasam fo ten. Adi kaga jogoy ne. Le xoyole. Kaga passer anga ba lenga xaye fo kenum o kiino kiin ka lay ka rek a ɓan no kenum mais coow le ka may rek o lay gen malaya ga ke tax nam sawar no xoy coté nuun leŋ kuto fa yar fa tegin fo a nan giloox pour o xadanga o feet o jeg ka wetanuwoona a jega na andoona yee um nan'angan no xoyole passer nam garanga meke da mbuqaxam axa Jakim o ndeɓo refum. Je suis à l'âge de 25 ans sans jugement retafulim fen a mbanu garatma meke encore um maɓ um rokanga meen mbaan mbuqaamo i ten na fela o xooy ke o xooyete a mbeerar te a laaro te a cimaat mayu maaka meen nda andirano ndiig ne pare a ndiig ne pare a xay ɗeet ka o digante o weero le septembre fa octobre daaɗ le weera comme musiba falay faye koy refu falay faak o weero le dong jom andaxam ay i mbeg wiin we o ngoor ke a paap mbaage ɓoola xane fer paap ke yeta kiri ke naro yoto fet buƴ ke fet fo cun mbax ke fet etana bo roog fe ava ta deɓa ngeñ ne ta deɓna fo o kurfaan ole rokna. Xaada no batan ne inoora ngeñ ne sa xaada mudan ne lay anum meke um leya nuun ne bo jeg ma goor ɗeg daduk dimanche i njeg foofi roga feed tenik kam kam ley dene Mais kam leya nuun ne dimanche fe xane coɗa den heure ne A xooyo koroxe a lay ne a roka meke a sutwa meke yo o kajir dug na fi gen na fi yo o maata retna ba fadan andiran yam fadan kam leya nuun ne ɗetan naamo bo a roka kam may sawale ndaxar ɓaal ne maaga soɓa nuun fedin feɗik ka felan ma ta juf na kama kena muul teen o barke baba kena mi worate ye soɓan man na kama ke ta muul teen kam soɓ maaga ta dam xa caɗa koor xa ɗak o njaƴo ngoronge kam tefes ke na guɗoyo ndiip andurinoyo ta lay i yaqaninoyo carrière um tata jeg carrière o njaƴo lakas onge ta lay i cunginoyo no football ole xana may sa wali mosimo rok may sa wali de nda ɗetanamo bayal fe ando naye xa caƴa ga mbiya maaga patik kaga may sa wali. Asan ja asan kam leyonge bayal fe ne ɗetanam pa ɗik ke ko ɗik ke na nira kam bayal fe. Bye. Bye. May sa wali fe o niya. Ga o rokiidanga may sa wali. Bo rokiidona may sa wali. A jega kam lay nge a jega o koor oxa refna meen a saq ndaaj. O koor o ɓaalo. So koy xa ceeg xa ɗaxa xe ta yoonta ngoɗiranoyo. Ka matinoyo. So ta daba o jego le andoona yee bo o sutwa may sa wali no pin kene bo sutwa o jego raɓo raɓu le puɗa ke mais tap ke kam leyonge ga'a tap ke bo sutwoona tap ɗik ke andoona yee ga nen kam leya nuun ne bo sutwoona may sa wali tap ɗik ke andoona yee ga nen leyime nuun ne yal tap ka koy ndaa tap ɗik ke andoona yee ga nen fa barke faapes etanamo mbog faap fe andoona yee ka war a tas kam may sa wali. Ga a ceeg xa ɗaqa xeene mbidate o kiin de jaf fe kam may sa wali jom andaxam. Jaf fe yaal ndaañ ne saqon. Kaga passer anga kam leyonge Asan woxey leya yaal ndaañ ne kam may sa wali. May sa wali jega xa moƴna garawa den etanamo o njaay o ndogo mosonge kam may sa wali. O njaay o ndogo mosonge kam may sa wali. Barke Alxuraan o xayo Ndakaaru ka gar ka meen no ndiig ne ren ya ka retna ba sutna a cula yaqa ga'a pexey naaga ba barke Alxuraan o karim billahi wallahi way fa Mais kam leyonge ga'a njaƴ o ndogo ngene pexey ke ta fexeya a fexey an fagun faak ta dal ta jeg o goor ola andoona yee ka deɓ no fudole o fudole ɗoma so o fudole fi nen ka raɓuta kam bug ta leera de o goor o leŋ o leŋ kam ndiig ne fagun faak a deɓunoyo uut na qoosale wayna na. O riko lakas ole ka ret u vacance a gata, ye vacance ke leyna a mbaga fa mbage ta jirit ma. Walay bay rekin. Kam layonge ga'a waaga bo fa ndiik, barke Serigne Touba, waase teen o leŋ. Ndaa Maysa Waly etanamo Maysa Waly, hey Maysa Waly, coow le kam Maysa Waly Ndiaye wala fo waag no gun we xaye mida rokatima. Kam leya nuun e buuse fe Maysa Waly refe kooro tewo to meta refna ndoki ngelema rok wa. Ka communiquer a fo buuse fe o sib dar way nana fo barke Alxuraanu Karim. Kam leya nuun ne ka im leya ke xotitna o Mbadakhoune a jox Maysa Waly ba rok mana mbinam mbir kuma ngare i garanti a den. Im ne amona den yaam kam ga we andoona yee ga ndamel fo ɓiya ke den naqe so da nguɗa rek a ndef bisa xalata ga o étudiant le layoguma. Ala jede o xuruna dongangam o bata lo langale o gis tig kan wi reta gar tig xolan der rango la man amene. Ana mbayom ne. O legum bo um naqe ye um naqe ma tari mena naqe ma gen na naqe, nda ke moƴ ma bug taaga bo moƴo bug taaga o étudiant le ga moos wana yo soga fulirano yo sa mbug no mbexey pexey a sumana mbug no mbi xooɗem fo barke baba jege ya ba jeg. Billahi wallahi ina garanti kan yaam ka waro ref Goor waay. O njaandoxo maaga ka waro ref tig a jegero a den ta doon wana kilifa oxe ta doon wan ma a refange ministre anta refo tubaab oxe. Rew ɗik wa a mbiyanano sadax te i mbiyanano sadax fe mi campagne a lay gon le rek nu mbad wetandora xam na andoona yee bugim naaga. Wasi ma maya ya université na maya goor fa rew a campagne a gom lay gon nu mbad wetandora xam na andoona yee lay kim naaga. Lay de. Lay mene waay. Magam day ka ga'a o njaƴongem ne andoona njaƴo ndogo to lay kim gonum mukk, nda fo barke fapes bo ndetna lay o fogume bilay walay bay degun no ɓay mo leke bilay walay anta jang ba paga cangum sa jeg tig sa dol wana kilifa sa gara tedana saas. Goor waay. Leŋ kul jom anda xam Maysa Waly o koor oxe na suptuwa pis jaker rek a Maysa Waly gan leya ten waxa ke ta suptuwa pis jaker tout xa jaƴ axe ta dufa tout o barke Alxuraan o agan tetanam o koor oxe na suptuwa pis jaker rek a Maysa Waly a dufa xa jaƴ xa koor oxe sa ɓisa pis a Maysa Waly kam bug ta leera de ga a qicora salma te a roka meeke a sutwa meeke fo barke fapes bari ina ya kon dong billahi wallahi wal kitabi meke bo ceƴ ne mudo fet i mba leya kon maaf kim to gak kim. Bay. Lamim ma ɗak ba es roke no xoy ya es roke no xoy ma es roke no xoy nda oy. Bay. Ka jeg ka bugoonga leeran o ndik rek. Aca bismillah. Anda kam geenu mene ndiiki lay Ibrahima. Ne im sax ne im mana a leera langole fop. Ne iro sa. Oxe nana. Ne iro sa. Mi fa layes toujours kam bug ta leera. Ne iro simangol ko lay Ibrahima rek. Ibrahima rek. Ba maaga koy ande ko war u duk ma leeran fi ndak ko war u duk ma to dukero kam duk ka bo salit. Ga'a o ne'el no xoy refe ye ko naqa wala ko bon waga ne'el no xoy bo pare so waro dimle el. Mamor yasam roga dam tong yasam o muño fiyan. Fa barke baba bo jeg ona kena le warna deg neke war erango soɓo geeno karu tagat kam saax le wo. Bayo dalo lene leyanum maintes fois kam leye o dalo lene o Ndakaaru inoor ka to ba garna o Njaƴo Ndew a ref ka. Fa barke fa pesum fañ ange baab sax um leyonge se oy. Taram ira safa xam mene. O Njaƴonge bo ɗeetanoona bo ɗeetin mete refna ka jambat fa xoodam le fo a laf xa ɗoma xe. Bilay walay wal kitabi. Um fañange maak bo faño maak xam layonge mbine den na roka maaga ɗeetanam o moofano leme bayan fe. Nene de njogoy ni. Kam layonge o Njaƴonge de barke Alxuraan kam jaɓin ta ɓaat no njaɓatin na mi um jaɓin ta ɓaat no njaɓatin ma o soɓ maaga o tew o leŋ o tew xe dimle axam bon ɗeet na o tew xe cer ke ten maye mukk ka fi'na no xa fangoolena. Ha! Nene de baba. O tew xeene kam laya nuun ee bo ndimle eera xama no tew oxe barke Alxuraanu karim i mbaage nduuf a aar ake naaso bo pare so col teɓ ke sutwa sota muugo mboya. Lera de. Kam ga kaaf ke sutwa a aar nda ke sutwa so poy ke da ƴaktuwa a lay ba ndak no kaaf teɓ ke way fa barke Alxuraan ka upanoyo koy poy ke da upan me da upanoyo ka mat ndaxar ne kam poy ke. Kam bug ta leera de to mbiño o dalo la ba inoor na ba inoor ma fañange ma bo faña ma um Ndakaaru inoor ka ba gara fa barke Alxuraanu karim o maagum o koor fo toɓorum fo yamakum da ɓisid kan. Aga lera de mbir. Kan du fay. Kam bug ta leera de to mbiño kaga ɓisiidangan ba pare ɗeetanamo accident ne andoona ye o dalo le andoona ye encore kam saaxof fa barke Alxuraan yaalo Jakarta le andoona ye ka ɓisiidel ba pare o ɗeetangan bo ɓeer meta fi'it na accident ne ay no ndaxonge taɓe mais mbaar ne maaga fi'tu accident ne fa barke Alxuraanu karim bo ɗeetanoona bo ɗeet o njaƴo ngoronge terke ten maye to ka yara wiin le. Jëf njogoy. O moto le ta saqna um baƴange ma bong sax um layong décoration nqas ne ta saqna. Lera de. To waagaxoong lay ee Fatick a inooru a war rok o yaal saate a fud no njaƴo ngondokonge ta fudin na njaƴo ngondokonge ka soog o jega bak fe o fetan del d'office. Kan njogoy. O njaƴo ndokonge o fetan del d'office kam laya nuun ne o njaƴo ndokonge me ta gata bo ɗeetuna bo ɗeetina oy mais o kiin a wara waago xaad o ngiinin ba pare so gara bo no fuyal so jeg ka o fexeya da lay ɓisaam o ñoowdan ta ɓisiidin ñoowdan ta lay i ɗapti meeke te i ɗapit meeke a kam yoole faaga galin. Jëf njogoy ne. Xam bug ta leera de o barke Alxuraan kam laya nuun ne ka gar ka bo me ta lay te ɓisaam meeke ñoowdan weke lay ɓiseena taabe weke lay ma jege barke Alxuraanu karim xarituma war u ɗeet ko ngiinin o ngiinin Ñaxar kam bug ta leera de kam ga rew ɗik wa ɗiiranoyo ba ɗiirtan me da ɗiirtan fo meta roka barke Alxuraan foge nda ha kaga passer anga ɗeetanamo mbir ne um layanga ta feec waag'aam o cooɗa nuun ne ta bindooxa fo te fi'a. Jëf njogoy. O mbironge o ɗeetangaan o mbironge bata maafrel barke Serigne Touba xa saaku maalo maafrel maafra fulaan poids lourd maafra fulaan poussière o mbironge o ɗeetangaan bo ɗeetin ka oy xoox le um fañange moom sax mais ka oy peinture a peinture ange ten te. Lera de njogoy ne. Fa barke fa pes yaaga rokiim no tut no goor 10 ans yaaga o xaat deg refum yaaga moƴ umo jamano faaga moƴ umo jeg doole ye jamano feke refma 10 ans fukki at kaga passer anga gan leya rek ton leye ke xewna. Nda Assane, bak fe xuɓa de ngoor ke, bak fe xuɓa de ngoor ke, nda fa barke fa pes ke jom andama ba jom andam wiin na sarte a mboyale moɗel. Koni njogoy ne Baba Madou. Ba miñ na ba miñ o feet te laqa feet. Koni njogoy ne Baba Madou. Rangele de ngajin de. O feet o moƴ moƴ nole na jeg ka o feet da leya no wisole roog fe wisa weke rig ja a peela ke weke eegayo fa barke barke aba fad ke tamarat fe a watanga ba wat barke baba mbiaxo kiin ga o moƴ moƴ jole bo ɗeetuna bo ɗeetin kam ɗeeta lune a moya lek kamo moɗel a moya lek kamo moɗel Koni njogoy ne. bo maɗoor na ba jib na ba jib os ay ne ƴibin ne kiin way xa i leyo maaga anda ke taxna anda ke taxna ka saate fene te nan na ndiiki ka jeg ka da ɓaac ina xoola passer da luq luq danoyo te xa i mbaro mbiya den neeke oxu yo'nu tam jawa ya mi. Oxu yo'nuna no kaaga barke Alxuraanu Karim njoloor o mucum gen mbind den ke da mbaƴ ina te ga mbe meeke a leya keke weke contrat a paale andoona yee ka moofa no ngal ne ba moofa no ngal ne fajara fad a inooranga juma ne rek oxey kam ngal ne jakane astafurlah a paale bo ɗeetanoona bo ɗeetin cer ke ten ka maye walay ma ɗak woorate yaam xa iya fele yo Assane ɗeetanamo njeeƴo ngoor nga andoona yee mbaƴange maɓum layonge Diouf a sime a inoora o sib de ke ta ŋayne na ngelem ne ta ŋayne na ngelem yak ne saqna mbulum dan ne o tew o ɗeetangan o jego raɓule a suus ma xuma a puɗa ke ka saya. Koni njogoy ne. O jego raɓule Bay Karim na leya de. Buuse buuse fe saq in na dep fe kam xayo sibda buuse fe saq ina jak fe kam o sibda fe defa tonga doon tunoyo yen de doon ga ndodin ba pare sa ɓisinoyo o sal ne a ɗata ɗaka maaka ke ngatna a lenga le xat pengu a lenga le xat ɓim rogole ande oxoy i leya koy yaam a sax keke fop ga contraire oyo saate fu ne ona mbin no xu ne ona o feet ta pelin ta o ga mbaajinoyo kam njoloor ne fa barke fa pes da jeg ka da ñung ñung nayo nda billahi wallahi wal kitaabe an i ngat meke bo roga feed to kiin pelente kan kam bug i leyo fa lay fo xooy Assane i leyo fa lay fo xooy. Oxa mbin na na nel a seseen den tama sen fo moy sogo fad dam saxale yo a seseen saate fa o kiin oxa nene a seseen ma o tewo baya ne a ma genu o tewo ɓaala ref ka mooso a fi comme oxa limna o kooro te ne a ka maga pool moofa machine fa jaxaw lan tamit. A faganga ba a fag ke i mbaag na leya ten kam leya nuun me ɗeeta ñaam o dal le baya ne a nuun xey fat nu mbat na cekatan yaam saaƴ rek saate fa ñaamin a qiƴaan upit ne ngel na dara jeg kate meen el soro yasam bara jeg yasam ba fitna jeg meen nda xete ne aye kaate jeg ka bako feet nderes fa roog o ñaaɓula xana ngida candona la meke o fodu me ka ɗeg de a pit. Yaam roog a fi sutura i ndetanga taaga mbaan maxey i lay ke refe ndiig ne waay mi kam leyaame jam kimo leŋ jam kimo leŋ na adna i ndetanga taaga mbaan accident fe na leel. Mat nen ñaamo xa kuuru ɓeta ɗak nu duma den na koñ lay kene saate fe nderes fa roog ka ta gadawan hey. Barke alxuraan. O dalla ta tuba ko refka nderes fa roog koro yaxu tay bayalale o Jakarta la neke fu nana o wate fudin ka o Jakarta la bulo nayo a jeg yeex naxa saxa a ñele ba. O koro ten a kam bugo répéter ke te leya rek limana nuun. O koro ten a o tew o koro xa ponkal nayo to o may an Fatou dara faro Fatou me de nama xana saku maar xana maaru sak xana nanel na zone feke me genu yo Fatou ne de lano mbaat fañanga bo fañ waaga mo dal sengor a simkel. O saaxo janu lang xola ten ka ten fi'el pour o koor yamaru a geenwange xoxum ngoor ke ñaaƴ. Oxe andoona yee ten na ref ka o dal ole andoona yee meeke fu ñaal keke rek ten a eekel mene saate fe. Hay yaasam bara jeg. Ya bara jeg. Namit yaam o taaga waay a ƴufginooxa nuun rek refo ke nar fuudanida nuun o xoy. O dol laaga jeganga ba a jeg ka ndeeres fa roog o yaal o ɓiy ngorongaan ten o turana saqu ɓee for. O tolananga limtel ba limtel ndeeres fa roog o yaal goor ɗik fu rew naxuk den na ndukan o tol a sisa in. A mbi'e cem saate fe fitna faaga tor. Ke i ɓaat ka ɓaat teen ndiig ne. Duma liñ samedi dimanche kene roog fe karita deɓa a fañ o deɓkate.